Mon rezwenn ou pour en lot bilten spor, enn ki pou dominen avek laboks, rezilta Indian Open, Caddy Agnes i kalifye kar final konpetisyon India Open. Agnes i fer viktwar lo en bokser sorti Tajikistan. Sa bokser pou an aksyon demen. De lezot bokser Seselwa ki pou an aksyon ki dan konpetisyon in perdi. Sa i meyer bokser 2017, Adrian Volcere, ki li i dan kategori 64 kilo, i perdi 4 lo 1. Tandis ki Shane Farabo, Shane Boniface plito, kategori 69 kilo, i perdi par RSC kont en Ouzbekistan. Kontiny bilten touzour avek laboks, Nelson Moll in dir ki i pa kontan akoz i pa'n form parti lekip Sesel ki pe partisip dan sa konpetisyon India Open. Sa bokser 75 kilo ki reste Takamaka in dir i pa fer premye fwa ki i pa ganny swazir pour reprezant Sesel dan konpetisyon enternasyonal. Mon santi ki Federasyon Laboks in met mwan ater kantite, e akoz bann bon rezilta ki mon'n fer lannen pase, e sirtou dernyen regatta, mon ti anmenn meday lor pour Sesel enternasyonal. E mwan, mon santi ki mon'n ganny met ater, e mon pa pe tonm dakor avek sa kalite fason seleksyon atlet pour nou pou al fer konpetisyon enternasyonal. Ki mannyer ou pe panse? Eski ou pe panse ou konman sa atlet, se ou ki annan bann petet, mon krwar lotorite pour dir mon merit al sa konpetisyon oubyen kwa? Nou napa sa lotorite. Be en atlet, par egzanp, nou annan komite pour ki sipoze reprezant atlet. Mon'n al fer mon grievance avek zot lo kote a bann konpetisyon ki mon pe ganny met ater. Ziska ozordi personn pa ankor donn mwan larepons. E se sa ki mon'n deside vin lo medya pour mon met mon pwen, akoz ou en atlet, ou sipoze pe ganny gete. Nou sipoze pa ki fer best, e sa ki fer best ki sipoze ale. Me toudmenm, ou bezwen konpran, se en lantrener ki selekte. Mon konpran ou konnen konman en atlet ou pe donnen. Eski sa osi ou krwar la petet kwa? Wi, seleksyon lantrener ki mon pa pe tonm dakor avek, akoz en lantrener sipoze konnen lekel son best boxer. Si ou pe anvoy en bokser deor ki mon'n bat li, ou pe still anvoy li dan mon plas, mon pa war i fer sans. Mon napa okenn nanryen kont okenn atlet, mon kontan tou mon bann koleg bokser parey, e i annan, i pa zis mwan, i annan ankor bokser ki'n ganny met ater, bann major konpetisyon ki sipoze ale, e i pa fair pour sport, e i pa bonn sante pour laboks. Ou santi ki petet ou enn parmi bann bokser ki petet pe ganny en pti pe neglize avek swa ou lantrener, swa Federasyon Laboks? Wi, mon enn bann bokser ki pe ganny neglize dan en fason, akoz ki mon dir neglizans, akoz mon vin train, national team i train 4 er. Sa semenn antye la, mon vin train, mon coach i dir mon vin train 5 er edmi. E dedan train 5 er edmi, mon pa ganny tik konman mon pe train national team. National team fini train, mon vini. Akoz mwan osi mon devoue, e i annan plen dimoun dan sport, sirtou coach ek atlet menm ki konnen sa sitiasyon pe ganny arive, e ki war, e ki anvi koze. Be mwan, mon pare pour mon met mon pwen akoz rezilta pour li menm, mon'n anmenn meday pour Sesel, mon pare pour fer mon pei fyer, e mon pa pe ganny sa sans pour mon improve. So, mon krwar menm sa, ou pou kontinyen avek laboks? Definitivman, an Mars la, sipoze annan konpetisyon lokal, ankor mon pou met mon non pour partisipe, kantmenm i annan konba ki fer lokalman, zis mon vini, zour konpetisyon i fer, zis mon ganny dir mon oponan pa la. Selman, ou call mwan aswar, ou dir mwan vini, ou pou lager ozordi. So, mon pare pour la, mon pare pour okenn adverser ki annan lokalman ek enternasyonalman, e mon pare pour mon pous Sesel pour nou ganny meday, en bon rezilta pour Zwe de Zil. Kontinyen avek laboks, sa federasyon in dir ki zot pa la pour pini okenn bokser, i depan lo lantrener laboks pour selekte son bann bokser pour nenport konpetisyon. Donk, moman pa ankor arive pour Nelson Moll ganny selekte pour konpetisyon enternasyonal. Me keksoz, Georges, nou dan federasyon, nou pa vin pini personn, okenn bokser, akoz nou, nou anvi ganny bokser. Akoz la pour le moman nou vwar ki mannyer nou pe struggle pour nou kapab anmennen. Savedir nou pa pous dimoun. Me, parey ou konnen ou en sportsman, ou konnen pour dir ki dan lavi i annan en letan ki ou pa kapab perform a la oter. Ou bezwen aksepte sa. Akoz ler ou dan 34 an, savedir ki ou pe konmans diminye ou performans. E nou, nou aksepte sa. E vizavi sa, nou donn ou sans pour ou kapab eseye pour compete. Me selman coach ki fer sa desizyon. Akoz nou, leres manm federasyon, nou pa train bokser. E coach i anmenn son rapor, i dir nou lekel ki i krwar ki devre ale, ki parey dan bann konpetisyon, akoz depan nivo konpetisyon. E parey ou vwar, pour dir ki li pour sa pozisyon, i pa kapab rantre ladan. Me nou ki nou pe fer, nou pe met en pe bann zenn atlet ki osi zot tonm anba progranm Solidarite Olenpik. E sa, parey ki zot pasaz pa nou ki peye, Olympic Committee ki peye. So nou esey met sa bann dimoun dan sa bann konpetisyon. Me li, i pa tonm ladan. Nou kontinyen bilten avek naze. Preparasyon pour ki Sesel i organiz pour premye fwa en konpetisyon enternasyonal dan lanmer i entansifye. Sa konpetisyon FINA pe fer par seri e deroul dan plizyer pei. Sesel pou dezyenm pei ki zot pou pase dan sa seri e randevou i an Me. Lefet ki pour premye fwa ki Sesel pou organiz en konpetisyon sa nivo, i neseser ki bann zofisye ki pou travay kot sa konpetisyon zot konn byen bann regleman. Pandan lazournen Sanmdi e Dimans, zot in ganny sans swiv en formasyon par en enstrikter FINA. Pour sa plis ki trantenn zofisye dan naze ki labitid, zot pli abitye avek bann regleman e konpetisyon ki fer dan basen naze. Pour zot kapab partisipe e anmenn zot kontribisyon anver premye dan dezyenm seri konpetisyon enternasyonal naze dan lanmer ki pou organize isi an Me, i alors normal e enportan ki bann zofisye lokal i aprann e ogmant zot konnesans dan regleman naze dan lanmer. Pour kapab fer sa, sekreter FINA Angle Samuel Greatmay, ki li i dan sa pos depi Zilyet 2017, in kordin plizyer kour naze dan plizyer pei, osi byen ki bann pei Afriken, kot sirman la in baze en pti pe lo laspe bann keksoz enportan ki annan dan sa bann konpetisyon ki fer dan lanmer. La fodre dir sa kour pour prepar bann zofisye i baze touzour lo de fason, son sesyon teori pour pli byen konpran e demann kestyon, e la sirman bann zofisye i aprofondi zot konnesans. In Seychelles, initially I came to look at the venue as a possibility of staging a world event here, which we're now going to do in May. But also while I'm here, because I am regarded as one of the senior lecturers for technical officials, I'm doing a school for technical officials, and yesterday was the first day, but the interaction between the students, there was 30 plus, and the vibrance was very good, and I feel it should be not too long before we see a technical official either at the World or Olympic Games. Apre en sesyon teori toultan dir enportan pour konnen si tou bann partisipan, bann zofisye lokal, in byen konpran kwa ki'n ganny dir e ganny pase. Dimans pase kot Lans Anse Royale ti en konpetisyon naze dan lanmer. Sa avek bi ki la Samuel ti en pti pe lwen, i ti konman en obzervater ki ti pe fer sir ki ti pe get tou sa ki ti pe pase dan sa laspe e byennet enportan, se konsernan bann regleman konpetisyon dan naze i ganny byen mentenir. I teach them all the aspects of the rules of the competition, how to stage a competition, but primarily the well-being of the athletes, the safety, et cetera. And this is something which has become very paramount since the marathon swimming came part of the Olympic programme in 2004. Now we're 8, 16, we go in Tokyo and onwards, it is there, and they would like to see more open water with the public. Akote sa, in osi annan en legzanmen kot bann zofisye ki pase dan sa kour de zour i kapab ganny rekonnet par FINA. For people who attain a certain mark, they are eligible then to go onto the FINA register. For the others, they just become technical officials at this level. But I feel that there are people that could quite easily go all the way to either World or Olympic Games, what I saw yesterday. Pour Federasyon Naze, dapre sekreter Maureen Payet, zot senpleman krwar ki en kour parey in tonm byen pour fer sir ki bann zofisye i azour avek bann dernyen regleman dan naze konpetisyon dan lanmer. Nou kapab dir nou bann partisipan in maximize kantite lenformasyon pour zot kapab qualify, pour zot kapab pran par as an officials ler nou pou host sa event on the 20th of May. Nou vreman satisfe akoz i montre ou lentere, e osi i en baz volonter ki nou vreman kontan. Pour laplipar bann zofisye kot sa kour, se ti pour fer sir ki la tou bann bon fason i ganny respekte, zot responsabilite pandan konpetisyon e fer sir ki tou keksoz i al dapre regleman sa konpetisyon. Ki vreman enteresan, ki vreman konnen kantite keksoz, ou aprann en kantite keksoz ki ou pa ti zanmen konnen dan naze, ou konpran? E selman i vreman ki i paret mwan ki i plis ki naze. Bann FINA rules pour open water, Vi ki vreman diferan ki nou fer dan swimming pool. I ase oke pour le moman. Pour sekreter FINA, Samuel, in dir ki Sesel i en landrwa ideal pour fer konpetisyon naze dan lanmer. Just looking at the athletes, you have some very good specimens, what I call athletic people. Again, having spent some time in Africa, I do think that your competitors look good. The results will prove that, but I feel that you are not a long way short of actually being able to punch above your weight and get into the open water arena. Se la ki bilten i terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Annou gard randevou demen.